Уллу Малкъарды сизни ата журтугъуз эмда багъалы элигиз. Жукъу тургъандача сиз да оюнда, айырылмайды андан кёлюгюз. Анда сакъланнганды, анда аталгъан сизни атаулу атыгъыз. Ата-ана туугъан, ёмюрлюкге тургъан багъалы ата журтугъуз. Тауланы арасында, хауаны тазасында ата журтугъуз жашнайды. Тансыкълап къонакъны, жайып а къучакъны, аллына къарап сакълайды. Къаяны тешип эм жырып ётюп, таулу стау атын салгъанды. Бу стау ат сизге кёзден кёрюрге аталарыгъыздан къалгъанды. Кири тауладан, чокъракъ сууладан салкъын аязчыкъ урады. Анала бешикде тебретген арбазла багъалы журтугъузда турады. Къонакъны сюйген, сый бере билген кёрмез жашын да, къартын да. Кирсиз иннетли, таза жюрекли таулу жашайды журтунда. Журтун сакълагъан, намысын атмагъан таулуду сенде жашарыкъ. Намысны, асыкъны къадама эшик